Hwnkhe motha chini ZDC chairman Sipaijala sir no bo haino tabuk chwng risa tai bes rwi yachak lainai. Ei je panda chini narwai motom borom gwnang Ganesh Debbarma, Honorable MDC TTADC sir no bo chwng bes tai risa rwi yachak lainai. Borom gwnang Rakesh Debbarma, Joint Chairman, borom gwnang sir no bo haino chwng risa tai bes rwi yachak lainai. Borom rwi yachak lainai. Rwi yachak lainai. Hambai. Chini o amchaini chini social worker. Jotono kisa yaphang khorang bai koijao. Hambai chini ya, chwng yachak lainai. Bini ulo haino hai chini o amchaini no social worker borom gwnang Biswajit Koloi sir no bo haino risa tai bes rwi chwng yachak lainai. Hambai tai chini tabuk joto chini narwai rokno. Chwng yaphang khorop laino. Tal khe yaphang khorop laino. Borom gwnang CEM, borom gwnang Purno Chandra Debbarma, chini pandano tabukno chengsa. Derakha, sub zonal ni sub ZDO, borom gwnang Manik Lal Debbarma tabuk chini bwskango kok sai khwnanai, hambai kok chini bwskango sawi chini pandano chengsa rinai, hambai. Chwng kha wngwi tongmano, chwng kha narwkano, chwng muitu khaino sir ni je message no chini dopha o nangnani bagwi chwng bini kokno belai important rwi chwng kha o twi laino. Phaidi hwnkhe chwng tabuk. Tei palai laikha. Tei koyekta sub zone tongkho, tabuk bo palaijakya kho. Palaijaknai, janja event alada alada khlaiwi, bahai khe chini tradition, chini culture, chini hukumu mukumu no chwng bwskango agogwi twlang manai. Bono chini bubagrani uansukmung. Tani hinkhe chwng 70 75 bosor chini sinimung, chini hukumu mukumu twrwk twrwk khe chwng borom rwjakya wngwi kwmawi thangkha. Chwng joto sai mano, chini hukumu mukumu, chini laibuma je siya dopharok, borokno chwng romwi namakha, o dopharok komornani phaising thang tongo. Hingkhe chwngno chini hukumu mukumu, chini laibumano siriya khainani bagwi jebabe prochesta cholai phaikha, jebabe obohelito khaijak phaikha, karjagwi phaikha, chini Tiprasa lukurok saisi manliya je chini omo hai chini hukumu mukumu sinimung, chini laibuma omo hai tongmani hwnwi twrwk twrwk paui thangkha. Hingkhe chwng chini laibumano haini hai bubagrani netrite chwng tei waisa kiphilwi twlang lainani bagwi chini saktharmung. Tini Goria Ter palaikha, Goria Terni bisingtwi chwng hamjakmung mari tubuwi mankha, thansa wnglaimani mari tubuwi mankha. Chwng sudu kaisa party ni wngwi, kaisa motha ni wngwi omono khaimani ya. Omo chini hukumu mukumu no chwng bwskango focus khaiwi develop khai twlangnani prochesta cholemani si. Chwng naiwi naidi, chwng chini sinimungno pokmani bagwino chini hathai haphung twima twisa, chini laibuma, chini nainaikha hinkhe kwmawi thangbaikha. Nini hathaini bumung buini kok bai wngkha, twimani bumung buini kok bai wngkha, even chini bumung. Jotono nainaidi chini age ni sai saka hinkhe jotono buini kok bai bumung pharjak. Nini lamprani bumung buini hani bumungrok bai wngwi thangbaikha. Ek somoio chwng omo hai wngwi thangkha, nijini achaimani no saimaya phasi, nini Karl Marx ni jormodin no hinkhe chwng saimano, nini Lenin ni jormodin hinkhe saimano, othocho ani achaimani salno chwng siliya. Omo wngkha chini Tiprasani laibumano pokmani. Chwng sak sak se sini manliya je chwng swbabo. Ang bophuru achai. Omo hai obostha wngnani jorao chini bubagra joto Tiprasa dophano phiyoknani bagwi omo hai step nakha. Chwng ek bosor kamani yagulo chwng omo tabok palai laikha. Omo chwng haini hai tei waisa chini dophano chwng kuchuk karonani hinkhe, chini dophano teibo phan kwrak khainani hinkhe, Chini dophano teibo thansa khe kwrak khe twlangnani hinkhe chwng puilao chini hukumu mukumuno chwng silainani nang. Tini chwng phaimani yagulo joto somajpoti rokno chwng sonman rwnani, borom rwnani chengkha. Borokno 5000, 5000 khlaiwi proti mase chwng honorarium rwnani chengkha. 5000 takni bazaro mungsaya. Phiyaba chwng borokno sonman rwkha. Chini lukuni, chini somajni, chini dophani je twi dului samung tangnairokno chwng sonman rwnani nango, borom rwnani nango. Aske si bui chwngno chini unity nugwi, chini thansa nugwi bui chwngno borom ma rwnai. Tini chwngno borom rwya wngwi thangkha lukuni chokdri, kamini chokdri, nini kaisa society ni kaisa hodani netarokno sonman rwjaya wngkha. Nini party ni kormi tongnairok, nini member tongnairok, kamini member tongnairok lukuni chokdrini sai dam wngkha ek somoio. Bo wngkha chini society no divide khaiwi chini sinimungno swkmanani prochesta. Tini chwng Bubagrani netrite phaiwi bono twrwk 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 khe chwng haini hai chini somajno rak rwnani bagwi chwng prochesta nakha. Oro chwng chini party bai involve khai rwnai omo haiya. Chwng party ulo si Bubagra bar bar sao, party hwnkhe ulo si puila jati, puila dopha si. Hwnkhe chwng